Azul fell-awen, azul akk wid ad d-isellen. D ass nniḍen ajdid ad d-ileḥḥun, xas akken iḍul lḥal, acu kan nniɣ-as, xas akken yella ɛeggu, xas akken ɛeggu yebda d-ittban ɣef wudmawen, xas akken ṣṣut yebda yettruḥu, acu kan nniɣ-as, meqbel ad nesteɛfu, nesɛa lwaǧeb-nneɣ. Xaṭer nekni ahat d ɛeggu kan i ɣ-iḥuzan, wiyaḍ nniḍen d lḥebs i ten-yewwin. Ɣef annect-agi nniɣ-as, ala, ilaq cwiya lkuraj, ilaq ad nuɣal ɣef temsalt-agi-nneɣ i ɣ-yerḥan aṭas, i wakken-nni ad d-nesbeggen tidet, ad nehder i lɣaci, ad nkunsyantizi medden. Meqbel ad d-uɣaleɣ s adossier, u ad d-hedreɣ daɣen ɣef yiwen umeḥbus i iruḥen di lbaṭel di temsalt-agi, ad d-fkeɣ tiɣri. Tamezwarut i twaculin n wigad wwin di lbaṭel, neɣ wigad ɣef ayen sbubben ayen ur xdimen ara. D lawan i wakken ad d-neṭqem. Xas akken teṣɛeb teswiɛt, xas akken yella-d leḥris ameqqran, acu kan d lweqt akken i wakken ad d-nenṭeq amek ma nella. Yiwen ufus ur yettṣeffiq ara. Aql-aɣ ṣṣbeḥ meddi, ad nessawal, ad nhedder, ad nettceggiɛ les documents d iberdan ɣef temsalt-agi. Ṣṣbeḥ meddi, iḍes ulac. Xaṭer tamsalt-agi ad tɛeddi le 1er mars. U nekni ur neḥwaǧ ara une solution à 50%. Neḥwaǧ une solution à 100%. Ur ilaq ara ad tili une solution tamecṭuḥt. Ilaq tamsalt-agi ad tt-neɣleq, ad tt-nḍebbeq une bonne fois pour toutes. Ihi d lweqt myal yiwen, myal yiwet ad nenṭeq ɣef temsalt-agi. D tamsalt n lbaṭel ameqqran, ulac win izemren ad t-yeqbel. Ad d-ssawleɣ i les intellectuels kabyles, ad d-ssawleɣ i les écrivains, ad d-ssawleɣ i les artistes. Ma d agella di teswiɛt am tagi ad tessusmem, l'histoire va vous condamner. Amezruy ad ken-iḥaseb. Tewɛer fell-aneɣ akk teswiɛt. D arraw n tceɛcur akk ay nella. Nesɛa yakk tiyemmatin, nesɛa yakk ibabaten, nesɛa yakk des familles. Nesɛa yakk des intérêts, nesɛa yakk une vie à vivre. Nebɣa yakk ad nɛic ddunit-nneɣ, ad nezhu, ad d-nessekcem iṣurdiyen, ad nebɛed fell-aneɣ lebla, lmacakil. Mais jusqu'à quand? Mi ara nwali nos propres concitoyens, ad iliɣ nekkini c'est un grand artiste ara d-ijemɛen 30 000 personnes, mmi-s n taddart-iw condamné à mort, ur yexdim icemmek, yettwaḥkem fell-as s lmut, ur d-qqareɣ ara awal, d lɛib fell-i. Donc c'est le moment. Ur d-mazal ara 4 mois, 5 mois. Wagi ma d agella tugadem, init-d atan la Cour suprême tefka lḥeqq i ugad-agi d-iheddren ɣef utafettar-agi. Atan la Cour suprême terra-d awal, twala akkenni di temsalt-agi yella lbaṭel. Wagi ma d agella tugadem ad truḥem s ayen nniḍen. Tella une décision de la Cour suprême. Sxedmet-tt. Wagi d awal-iw, ad ḥebseɣ dagi, ad d-uɣaleɣ ɣef temsalt-agi n Larebɛa At Iraten. Ass-agi ad hedreɣ ɣef tegmat-nneɣ Lbaxuc. Isem-is di nnekwa-s Muḥemmed Lɛeskri. Nekkni di Larebɛa At Iraten nessawal-as Lbaxuc. Ad d-fkeɣ tamezwarut d cchada-inu nekk. Seg wasmi sliɣ abrid amezwaru akken wwin-t, sɛiɣ une conviction tameqqrant belli ur yettekk ara. Meqbel ad waliɣ adossier, meqbel ad ɣreɣ les PV, meqbel ad waliɣ l'enquête n la police, meqbel ad waliɣ l'enquête n le procureur, meqbel ad waliɣ le juge, meqbel ad waliɣ kullec, Nniɣ-as Lbaxuc werǧin ad yexdem ccɣel-agi. Xas akken ma twaliḍ akka s-tiniḍ rqiq lḥal-is, nekkni neqqar s Leqbayel, ur yeɣra leqraya taɛlayant, mi win i t-yessnen yeẓra belli d lɛebd yettmeyyizen. Skecmen-t ar udossier-agi. Tamezwarut, ayɣer u anwa i t-yeskecmen? Anwa i t-yeskecmen ɣer temsalt-agi? Tamsalt-agi n Lbaxuc, di werǧin ad d-yekker un général ad k-yini Lbaxuc ilaq ad terrem ɣas adossier-agi. Afus i d-yekkan ɣef Lbaxuc, yekka-d si Larebɛa At Iraten. Afus i d-yekkan i wakken ad awin argaz-agi ɣer lḥebs, yekka-d s wigad i t-yessnen, s wigad i ɣ-yessnen. Tagi d tamezwarut. U lɛibad-agi, l'histoire va les condamner. Mačči d nekkni. Amezruy ad yettwakteb am ass-a am uzekka. Ils seront condamnés par l'histoire. Tura ayɣer i t-wwin? Tamezwarut, Lbaxuc iḥemmel tamurt n Leqbayel. Lbaxuc iḥemmel la JSK. Lbaxuc iḥemmel Meɛṭub Lwennas. Lbaxuc iḥemmel timmuzɣa. Lbaxuc iḥemmel tasertit, iḥemmel la politique. Ittekka di les marches, di le 20 avril, di Yennayer. Acu kan, d lɛebd i iḥemmlen tamusni. Dans tous les témoignages i d-wwiɣ, anda yili umusnaw, ad yazzel ɣer-s ad s-isel. Yettqadar mliḥ lɣaci. Nekk s timmad-iw, ma aliɣ ɣer Larebɛa, ad d-issawel si mebɛid, a maître, a maître, a maître, ad d-yazzel. Nqeṣṣer. Ini-ak amek tga tmurt, amek ara tbeddel, ayɣer akka imeḥbas-nneɣ, ayɣer akka lbaṭel, amek tamurt-nneɣ ad tneqɛed. Yesteqsi-d akk ɣef lemsal-agi. La bibliothèque, tiktabin, la nature, l'environnement. Ad d-iseqsi kullec akka ɣef tikkelt. Après, fehmeɣ d yiwen iḥemmlen ad d-isqucḍen tamussni. Mi qeṣṣreɣ akk wid i t-yessnen, iḥemmel akk les universitaires, iḥemmel les conférences, isell. Ad iruḥ à l'internet, ad iḥewwes, xas akken ur yesɛi ara les moyens, meskin, ad yesɛu des bons outils de communication, yettruḥu à les cybercafés, yettruḥu. Iḥemmel lecɣal-agi. Donc, nutni nnan-as, puisque iban-d di les marches, yella di tsertit, ad t-nawi, u ad t-id-nesbedd. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ugaden i t-yewwin, nnan-as, c'est quelqu'un qui est faible. Donc, ad nesɛeddi fell-as lbaṭel, ad d-yeqqir ayen akken i nebɣa ad d-yini. Acu kan, teffeɣ-asen tirga mxalfa. Ayen iɛeddan ɣef Lbaxuc, d ayen ur nezmir ad d-neḥku akka tura. Malgré ça, ur d-yerri ara lbaṭel ɣef widak akkenni i bɣan wigad i t-yewwin ad d-isers fell-asen lbaṭel, u daɣenni ur d-yeqqir ara s wayen akken bɣan ad d-yeqqir. Lḥu, wwet ma tewteḍ, sɛeddan fell-as lbaṭel. Malgré ça, dans tout le dossier, aucun mot a s-yini steɛṛfeɣ s wayen akka i tebɣam ad yi-tesbibbem. Donc, daxel udossier akk n Lbaxuc, ulac ula d lḥaǧa i d-itbegginen akken yettekka di temsalt-agi. Acu xedmen? Ruḥen wwin-d une photo deg yiwen n lɛebd de dos, seg uɛrur. Ur s-yettemcabi ara akk i Lbaxuc akk. La corpulence, rien à voir. Une photo très mauvaise qualité. Nnan-ak atan netta. Mais d acu i la ixeddem wagini i d-tfuṭin seg uɛrur? Yella yettfuṭi lkadaver n Ǧamal Ben Smaɛil. Donc, la question ara d-npozi, lukan argaz-agi yettekka di temsalt-agi, c'est une photo de dos ara d-sersen, Wallah, ad sersen udem-is, ad t-lesqen di l'ENTV, 24 heures sur 24. Mais aucun élément. Yerna sersen-d la photo-agi, xedmen-as صورة تبين تواجد المشتبه فيه بمسرح الجريمة. Tawajud. Meɛna-ines présence, ur k-nnan ara yettekka. Parce que sɛan aucun élément, u la photo-agi mačči ines. Ma ak-d-tawiḍ yiwen, ttṣewwir-as deg uɛrur, wa ak-d-tketbeḍ dinna belli tawajud yella kan dinna, ad tḥekmeḍ s lmut, ça veut dire teqqareḍ tḥekmeḍ fell-as i wakken ddula ad t-tneɣ. D lewhayem. D lewhayem, d lewhayem. Tagi d tamezwarut. Tis snat, puisque ur sɛan icemmek fell-as, nenna-yas ilaq ihi mala ad d-nessers lbaṭel. Nnan-as puisque ad d-teqqareḍ tessawleḍ-as i Yasin Risi, Yasin Risi-agi d yiwen Tewrirt Meqqran, yella di l'affaire-agi n Larebɛa, yella di Wehran, iḥka-d ɣef témoignage-agi, msawalen. Msawalen ɣef temsalt n tmest. Ddmen-d asiwel-agi, y a pas d'enregistrement, y a pas d'écoute, y a pas d'aveu, ulac wi yesteɛṛfen. Nnan-as, puisque yessawel-ak-d, ihi mala tcoordonnim l'assassinat et les feux de forêt en Kabylie. Muqlet kan s anda ssawḍen wigad-agi ɣ-iḥekmen. Ad d-tiniḍ ssawleɣ-as i yiwen, ad k-inin ok. Tessawleḍ-as i wakken ad temsefhameḍ, ad tenɣem lɛebd. Bon. Yekfa wawal. Atan s wacu ḥekmen ɣef Baxuc, à mort. Une photo de dos, تواجده في عين المكان, ad k-qqaren yella deg umekkan. Tis snat, il y a un appel avec Yassine Drissi, ihi mala kunwi préparin lmut-agi n wergaz-agi. Voilà. Clôturin le dossier, xedmen-as, rran-t ar lḥebs, condamnation à mort. Donc, mi ara nwali tamsalt am ta, amek nezmer ad nessusem? Ma d-yekker yiwen ad k-yini ilaq ad nessusem, amek ara ssusmeɣ di lbaṭel am wagi ay argaz? Amek ur d-theddreḍ ara, amek ur d-tferruḍ ara awal-ik, ad tawiḍ argaz, axaṭer tenniḍ-t-id di la réunion belli argaz-agi-ni ad d-yesteɛref parce que c'est un peureux. Umbeɛd, asmi akken c'est un peureux, tewteḍ-t, tewtem-t, tesɛeddam fell-as lbaṭel, ur yesteɛref ara, ihi mala ilaq ad d-nejbed ayen ulac. Mais amek nezmer ad nessusem? Ɣef wannect-agi, tasusmi ur nezmir ara ad nessusem ɣef temsalt-agi. Ilaq ad nemɛawanet, ilaq yal yiwen d yal yiwen, ilaq ad d-yefk awal-is ɣef temsalt-agi. Ilaq wa d-ɛawdeɣ, wa d-iniɣ tamsalt-agi, ilaq ad tfuk, ilaq ad tt-nḍebbeq le 1er mars-agi. Ḥaǧa taneggarut ad d-ssawḍeɣ daɣen tiɣri i les avocats. Ma ulac uɣilif. Tikkelt-agi, ilaq yal yiwen ad iɣer adossier akken yakk i yella. Adossier-agi ilaq akken i wakken ad s-nizmir daxel la cour, ilaq yal yiwen si les avocats ilaq ad iɣer adossier merra. Mačči kan ayen yeɛnan tamsalt n le client-ines. I wakken ad nefhem akk le dossier amek ileḥḥu. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ur ilaq ara ad tqeblem akken le procès-agi ad iɛeddi di 3 yyam. Le dossier-agi ilaq ad iɛeddi di 2 n ssmanat au minimum. Ilaq afus-nwen ɣef ṭṭabla, ilaq akken adossier-agi ad iɛeddi akken iwata, mačči akken bɣan nutni. Mačči ad serrḥen i xemsa, ad ǧǧen xemsa. Non. Ilaq akken ad yettuḥakem akken i ilaq lḥal. On me demande un procès équitable. Tagi d tamezwarut. Tis snat. Tis tlata, ilaq kunwi aussi, ilaq ad d-thedrem, ad d-tafem amek ara tedduklem. Xaṭer ma dduklen 80, 100 les avocats ɣef yiwen wawal, mačči am akken mi ara ibedd yiwen l'avocat weḥd-s. Tzemrem ad tilim c'est un collectif i wakken ad tḍemnem ad yili un procès équitable. Ma tilim di 100, di 80 yid-wen, taswiɛt-agi nezmer ad tt-nqabel. Ma d agella yal l'avocat ad iɣer kan les feuilles n client-ines, ma d agella yiwen l'avocat ad iwala kan l'intérêt n client-ines, ma d agella yal l'avocat ad yili kan si lǧiha-s, le procès-agi ur yettɛedday ara akken iwata. Donc tiɣri-inu i les avocats, ilaq akken ad organizin iman-nsen i wakken ad dafɛen ɣef warrac-agi-nneɣ. Ilaq akken wigad ɣef ay d-ɣli lbaṭel, am Lbaxuc, am Neccak Yasin, am Sifaks Mamu, am Malek Muḥend Ubelɛid, am Ceɛban Mesṭfay, am Sufyan Ḥemmac, am Saɛid Saɛdadu, am wiyaḍ, ilaq ad ffɣen si leḥbas, ad uɣalen s ixxamen-nsen. Tanemmirt-nwen, awal-iw ɣer da, ar azekka, tadwilt nniḍen, ad d-nawi awal daɣen ɣef wiyaḍ, gar-asen Cmaɛla Nabil-agi, waqil serrḥen-as-d, ilaq ad nehder fell-as. Llan daɣen wiyaḍ, ad nehder fell-asen, i wakken tamsalt-agi ad d-taf tifrat. Tanemmirt-nwen, ar azekka ncallah. Di lehna.